Tá cuimhne na hoíche sin chomh soiléir i m'aigne go dtabharfainn an leabhar gur tharla sé inné. An tríú lá de Meán Fómhair a bhí ann agus dhúisigh mé ar a 9 a chlog. D'éirigh mé de gheit an maidin sin. Síos an staighre liom mar sionnach i ndiaidh giorra. Bhí sceitimíní an domhain orm mar bhíomar ag freastal cluiche sacair. Bhí Éire ag imirt in aghaidh an Rúis sa Euro 2012. Fuair mé 3 ticéad ar an idirlíon. Bhí mo chara Phól agus mo dhaid ag teacht in éineacht liom. Bhí mé ar bís ag fágáil an tí. Shroicheamar an Staid Aviva ag a sé a chlog. Bhí slua ollmhór ann romhainn. Bhí an áit dubh le daoine ach bhí an t-ádh linn mar fuaireamar suíochán le chéile. Bhí an slua ag canadh agus ag screadaíl. Thosaigh an cluiche ag 8. Scóráil an Rúis tríú cúl sa chéad leath. Bhí an cluiche an-aontaobhach. Sa dara leath, d'imir Éire níos fearr. Scóráil Robbie Keane ag an tús den dara leath. Tá meas mór agam air mar tá sé láidir agus paiseanta. Cúpla nóiméad níos déanaí fuair Éire cic pionóis. Ansin bhí sé tríú cúl in aghaidh 2. Bhí an t-atmaisféar leictreach ansin agus scóráil Keane arís. Bhí sé an-spreagúil. Ní neart go cur le chéile. Ní bhuamar an cluiche ach beidh lá eile ag an bPaorach. Ní déanfaidh mé dearmad go deo ar an oíche sin. Bhí an cluiche thar cionn agus an-taitneamhach. Beidh cuimhne agam go lá mo bháis ar an chluiche sin. Ansin bhíomar tuirseach traochta agus chuamar go dtí stad an mbus. D'itheamar sceallóga ar an mbus freisin. Shroich mé abhaile ag a haon a chlog agus chuaigh mé go dtí mo leaba. Níl aon tinteán mar do thinteán féin. Sin mar a bhí an scéal agamsa an lá sin.